Entre los sonidos de la selva siempre hay un ave que termina llamando muchísimo la atención. La oropéndola de Moctezuma, o sacua como comúnmente se conoce, tiene como nombre científico Psarucolius montezuma. Su plumaje oscuro combinado con la cola amarilla hace que destaque bastante entre los árboles, pero lo más impresionante son los sonidos que hace, porque algunos parecen casi mecánicos o incluso sacados de otro animal. En lugares como Cozoleacaque, Veracruz, esta ave forma parte importante de la biodiversidad local, ayudando al equilibrio del ecosistema mediante la dispersión de semillas y mostrando la riqueza natural que todavía conservan las zonas tropicales del sur de Veracruz. Verla en libertad moviéndose entre las copas de los árboles mientras busca frutos o insectos es de esas experiencias que realmente te hacen apreciar la naturaleza.